A chi vulimmo inizià, Tonì, a damme 'e salute. Allora, prima m'hai a salutà a Pezzo Vecchio. Che è 'o cchiù gruosso. A Tonino Pezzo Vecchio. Mi chiama Tonì. Pezzo, pezzo vecchio una volta, mo ormai è pezzo nuovo. Te qua dentro sto borgo di Sant'Antonio non può capire niente più. Ma perché non vieni con me col cane? E vedi poi com'è la situazione. Si, si, si un poco chiacchierone, Tonino, per fatelo ridere, perché qua è... Sta buono. Si sta bene, c'è il mare, cosa c'è? C'è il mare, il mare, il mare, il mare è bagnato, Il mare, il mare è infuso. Il mare è infuso. Il mare è infuso. Non è bello, non ci visto noi. Vieni con Vieni noi. con me, e poi poi ti ti racconto. Come ci divertiamo, quest'anno c'è stato Enzo, Enzo Maione che è diventato la mascotte. Fai vedere, della- fai vedere. Fa- Enzo, Enzo, manda un saluto su YouTube, vai, saluta, Tutti piaceranno. vai, a tutta Acerra. A tutta Acerra! Stiamo a Cerba a primavera! How are you? How are you? How are you? How are you? Oh! Poi eh, vieni Ma- qua. vieni qua, Da ba- madre, basta, basta, da madre, da madre. Da madre. A Giovanni, Giovanni Pizzi. Giovanni Pisco, Giovanni, Tu ti stai a ringraziamo. Bolzano, stai in mezzo ai montagni, Giovanni. Vieni qua, stai in mezzo alla neve, che è bello, Giovanni, con cani di Giovanni, del ti figlio. ringraziamo per i commenti che ci mandi Bravo. ogni anno. Tu sei il nostro cameraman. Sì, il nostro, il nostro commentatore, Il nostro commentatore. quello che ci commenta. A Giovanni. A Giovanni. Pasquale, Pasquale Pisco. Pasquale Pisco, Pasquale. Pasquale. Ci ha abbandonato pure tu. A tutto lo staff, Tu vai! è cainato, ti vai sempre a 2 kg, come si chiama? Borghi Sant'Antonio. No, allora. a Mindurno. A Mindurno, A no, ma che, ya, questo maraccio che Omaracci. infuso. Pesciacci stanno ahí. Sì. Anzi, adesso siediti, anzi. Un altro saluto lo mandiamo A a Dora, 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 Dora Gaetano, Dora Gaetano. E tu saluta Ciao, Giovanna, ieri. Io sono una Gaetano Sardegna! Speriamo che non ci Eh, Gaetano Sardegna! Sardegna. La Sardegna è quella che... Questo Sì, Gaetano Sardegna. Eh, dice che paga sempre eh, e poi tesoro. e poi te soldi! Facciamo così, su que- Antonio, Antonio Pisco. Tonino Pisco. Tonino Gaetano. Eh, Tonino eh, Gaetano. ma salutato a- Bobo, a Pasquale Bobo, Bobo. Bobo, penso alla fatica, qui, mi tra poco. Ma, ma che maronna pure! Allora, Abbia, pure abbia. Cai, ma batteria per pubblicare! Abbia. uè, ma hanno fermato di cambiare. Voglio bene. Fatto Abbia. finanziamento! Biagio, un saluto anche a te, Biagio. Sono circolare. siamo qua. Eh, allora, che, allora dedicate una canzone a que- tutti questi saluti, Io forza. voglio, voglio dedicare anche io, se permetti. la Amore famiglia, mio, non deve stare la mia bene, famiglia, questa i miei vita è una fratelli, mia catena, ti è sorella, piaciuto l'altalena? mia sorella, mio fratello, mio cognato Andrea, E tua mamma no? mia mamma. Ciao mamma! Ciao, ma... Mamma. Salutami babbo. Va- E forza, ah, dedicategli una canzone. Eh, Il come nome? si chiama quello? Adesso andate via. Adesso. C'è vita spastriata. Fino a poco contrario venite voi. Eh, Pasquale, saluto a tua sorella, a tua sorella. Ci Pasquale. Pasquale, A saluto, solo, ma- Ma ci Pasquale. Pasquale, non so chi è Pasquale. Ah, vabbè. Capi- capisci, capisci, capisce lui. Allora, Eh, un saluto a Maria, Vincenzo. Un saluto del mio amore. Eh. Ciao Maria, mi dispiace che sei a Napoli. Guarda Maria, guarda come sta malinconico. Maria, guarda, guarda come sta malinconico. Maria, questo sono troppo malinconia. Sta sempre giusto in da casa. Finale. Quando torno ti porto un bel cammellino piccolino. Si sta buona c'è, principio. Un detto, Si sta proprio buona scelta. Maria, ci abbiamo le donne di qua, donne di là, tutte donne. Tutti in pensione. Ah, lo so. Ah, lo sa. Eh, già, Ciao. Ciao. Comunque non torniamo più. Fate una No, oggi pigliamo una panorama con mare. Eh? A chi vediamo? Oh mare, è bellissimo. Non c'è nemmeno un cammellino, dove sta? Sto nella barca. Sto manco con me. Eccolo. Ecco i cammelli.